Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho empreza Murak Rail Timor no parseiru sira halo vizita traballu iha sítiu perfurasaun projetu Marmore UE2 iha Ilimanu, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto. Prezidente Murak Rail Timor José Manuel Gonçalves hateten perfurasaun iha projetu Marmore UE2 reprezenta pasu signifikativu ida ba oin iha setór rekursu minerál iha Timor-Leste, iha ne'ebé ba dada uluk empreza esplorasaun minerál Timor-Leste nian estabelese no implementa programa perfurasaun rasik no halo jestaun no operasaun ba atividade perfurasaun ne'e husi profisionál timoroan sira ne'ebé servisu iha Murak Rail Timor EP. Ita halo perfurasaun ne'e ba rekursu mármore iha fatin ida-ne'e naran UE2, ita bolu projetu Marmore MRT UE2, iha ne'ebé agora daudaun ita halo perfurasaun ba posu primeiru, atu hatene didi'ak kualidade, no mós uza informasaun husi posu sira seluk ne'ebé ita sei fura iha tempu futuru, para atu hatene kualidade no mós distribuisaun rekursu mármore iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé ohin ita agradese tanba ita-nia na'i-ulun, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membru governu balu, autoridade lokais, prezidente munisípiu, liuliu prezidente munisípiu Manatuto, ho Baucau nian, hola parte mós iha ne'e, hetan sira-nia apoiu tomak, atu asegura katak MRT bele kontinua sira-nia esforsu hotu, hodi halo servisu sira ne'ebé relasiona ho dezenvolvimentu rekursu minerais iha ita-nia rai. Ita iha hamutuk posu neen, maka agora ita planu, ita halo posu ida ona, ha'u hanoin iha semana haat to'o semana ualu, ita bele kompleta posu neen ne'e, i depois ita kompleta, ami tinan ne'e, em termos de programa ba perfurasaun ne'e, maka'as la halimar, tanba i depois ita halo perfurasaun hotu ida-ne'e, ita sei kontinua halo perfurasaun fali iha mármore sorin ne'ebá. Murak Rail sei fornese servisu ba ita-nia empreza joint venture ida, naran EMG MRT, ne'ebé mós halo prospesaun i peskiza ba rekursu mármore iha parte sorin. Kle'an la hanesan ida husi fatin ida ba fatin ida, perfurasaun ida agora daudaun ita halo ne'e, perfurasaun ne'e, ita-nia target ba to'o iha 150 metros husi rai-leten. Iha balu mak 50 metros, balu 75, ne'ebé la hanesan husi fatin ida ba fatin ida, depende ba ninia jeolojia. No mós ita-nia interpretasaun ba kamada mármore sira-ne'e tuur iha ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten kontente nia parte ohin bele to'o iha fatin refere ne'ebé koñesidu ona mármore nia uma. Nia husu ba tékniku sira atu kontinua servisu nafatin, tanba ida-ne'e rikusoin nasaun nian ne'ebé sei dezenvolve rai ida-ne'e. Komu hatene katak ida-ne'e uluk kedas iha ona naran boot iha mármore. Ne'e maka ha'u kontente ohin mai to'o ne'e, hodi ita bele bá haree tiha servisu ne'e di'ak halo ne'e. Tékniku sira ita-nian de'it. Tenke ita-nian de'it. Imi husi ANM tenke timoroan, tenke buka matenek ita. Imi husi Murak Rail tenke murak liu ita, para rai ne'e bele sai murak. Imi husi ne'ebé tan. IGDL mós tenke nasaun nafatin hanoin. Buka prepara ba fatin ne'e, iha liur ne'ebá, rende tan, estuda mai, para ita rasik mak kaer ita-nia sasán. Komu ita-nia rasik. Ne'ebé, agora, sei halo perfurasaun ne'e, sei haree didi'ak tan, kuantidade to'o ohin esplika tiha ona, kuantidade to'o ne'e, bele sai nune'e, bele sai nune'e. Klaru, tuir atu hanoin, kuandu ita komesa esplora minerál, atu mármore ka, atu posonean ka, atu saida de'it, ita prodús, komesa fa'an ona, ne'e sei iha fundu minerál. Fundu petróleu, mai husi petróleu, fundu minerál. Fundu minerál ne'e sei aplika liuliu ba apoiu munisipalidades. Munisípiu. Para apoiu sira, ho osan, hodi responde ba nesesidade atu dezenvolve munisípiu ida. Tanba ne'e maka, ita-boot sira mós kala akompaña ona, la'o hale'u tiha ona Timor, husu ba iha munisípiu sira atu prepara di'ak, staff, kuadru sira ne'ebé servisu ne'ebá, labele hili malu arbiru, hili malu arbiru, malu la hatene buat ida, dehan katak yang penting manán osan, lae, yang penting ne'e servisu di'ak. Iha vizita traballu ne'e, Mura Krai Timor halo aprezentasaun badak kona-ba projetu mármore Oe Ua, potensiál ba rekursu mármore sira, tuir informasaun téknika no rezultadu perfurasaun inisiál, inklui konseitu preliminár ba dezenvolvimentu projetu ida-ne'e iha futuru.